Hello everyone, welcome back again. The lesson of this script. You are going to still continue to study about the tailoring time 6. Tailoring time 6. This video, this lesson talk about tailoring time 6. This lesson is talk about 12 hours. You can see from the picture. Are you ready? If you are ready, let us go and see the detail. In English time, is expressed with 12 hours time zones. In English, time is expressed with 12 hours time zones. อีกแล้วในภาษาอังกฤษเวลาจะแสดงด้วยเขตเวลา12ชั่วโมงในภาษาอังกฤษเวลาจะแสดงด้วยเขตเวลา12ชั่วโมง You can see from the left and right hand. The left hand you can see the white color talk about the AM, and the gray color is talk about the PM. If you are ready, let us go and see the detail, please. Let's go. It is for the topic, and all the hours is the same. So you see the first, and then you will understand. Time เวลา is a formal this right เป็นทางการthat's formal บ่เป็นทางการ let us start in number 1 o'clock this is in number formal sentence it is 1 o'clock ทีแล้วมันแม่น1 โมงตรง last formal sentences it is 1 ทีแล้วมันแม่น1 โมง 1 โมง next 2 o'clock in number former sentence it is 2 o'clock in แล้วมันแม่น2 โมงตรง last former sentence it is true in แล้วมันแม่น2 โมง next 3 o'clock in number former sentence it is 3 o'clock อีกแล้วมันแม่น3 โมงตรง last former sentence it is 3 อีกแล้วมันแม่น3 โมง next 4 o'clock in number former sentences is 4 o'clock it is 4 o'clock อีกแล้วมันแม่น4 โมงตรง last formal sentence it is 4 อีกแล้วมันแม่น4 โมง next one 5 o'clock in number formal sentence it is 5 o'clock อีกแล้วมันแม่น5 โมงตรง last formal sentence it is 5 อีกแล้วมันแม่น5 โมง next one 6 o'clock in number now you can see 6 o'clock in number formal sentence it is 6 o'clock อีกแล้วมันแม่น6 โมงตรง last formal sentence it is 6 อีกแล้วมันแม่น6 โมง move to the next one 7 o'clock in number formal sentence it is 7 o'clock อีกแล้วมันแม่น7 โมงตรง last formal sentence it is 7 อีกแล้วมันแม่น7 โมง next one 8 o'clock in number formal sentence it is 8 o'clock อีกแล้วมันแม่น8 โมงตรง last formal sentence it is 8 อีกแล้วมันแม่น8 โมง next one 9 o'clock
9 o'clock in number. Formal sentence. It is 9 o'clock. It is 9 o'clock in ลาวมันแม่น9 โมงตรงมันแม่น9 โมงตรง Last formal sentence. It is 9. It is 9 in ลาวมันแม่น9 โมงมันแม่น9 โมง Next, the new one. 10 o'clock. 10 o'clock in numbered. Formal sentence. It is 10 o'clock. It is 10 o'clock in ลาวมันแม่น10 โมงตรงมันแม่น10 โมงตรง Last formal sentence. It is 10. It is 10 in ลาวมันแม่น10 โมงมันแม่น10 โมง Next, 11 o'clock. 11 o'clock in numbered. Formal sentence. It is 11 o'clock. It is 11 o'clock. In ลาวมันแม่น11 โมงตรงมันแม่น11 โมงตรง Last formal sentence. It is 11. It is 11. In ลาวมันแม่น11 โมงมันแม่น11 โมง Next, 12 o'clock. 12 o'clock in number. Formal sentence. It is 12 o'clock. It is 12 o'clock in ลาวมันแม่น12 โมงตรงมันแม่น12 โมงตรง Last formal sentence. It is 12. It is 12. In ลาวมันแม่น12 โมงมันแม่น12 โมง Next, at half hours 30 minutes past the hour. At half hours 30 minutes past the hour. In ลาวครึ่งชั่วโมง30 นาทีผ่านไปของชั่วโมงครึ่งชั่วโมง30 นาทีผ่านไปของชั่วโมง You can see from the picture on the left and right hand. Right. Next, half past express is used when clock the zeros half hours. Half past expression is used when clock the zeros half hours. แล้วครึ่งแมนแสดงถึงโมงที่แสดงครึ่งชั่วโมงครึ่งแมนแสดงถึงโมงที่แสดงครึ่งชั่วโมง like this. Girl, the white chair. Half this much. Half past 1, half past 2, and half past 3. You can see, and pictures will make you understand detail of this lesson of this script. So until now, break here this lesson, this video. See you the next lesson, the next video. Thank you very much again for all of you have the subscribe or follow all of my videos on YouTube page, Facebook, Messenger, especially WhatsApp that I have sent the link to you to encourage me create the new lesson, the new video, record the new video for you. Thank you very much again.